The yellow-bellied chat-tyrant, Silvicultrix diadema, is a species of passerine bird in the family Tyrannidae. It is 12 to 12.5 centimeters, 4.7 to 4.9 in length. It is a chunky bird with a short, thin bill. It is mostly olive with an ochre yellow forehead and long yellow eyebrow. It has dusky colored wings and tail with two rufous tail bars. It is mostly found in Colombia, Ecuador, Peru, and Venezuela. It feeds in separated pairs hunting near the ground in foliage. The yellow-bellied chat-tyrant is a bird of the order Passeriformes, which contains more than half the bird species in the world. Inside this order, the yellow-bellied chat-tyrant is of the family Tyrannidae, also known as the tyrant flycatchers. These birds reside in the Americas. There are 400 species in this family. They are mostly plain colors such as brown, gray, and yellow. They tend to be strictly insectivorous, but some will eat berries and small invertebrates. Most species share the sallying feeding technique. The yellow-bellied chat-tyrant is a relatively small bird, around 12.2 centimeters, 4.8 in length. It is dark olive with a darker colored crown. It has an ochre yellow forehead which continues as a narrow eyebrow. It has blackish lores and grayish-brown wings and tail. It also has a bright yellow belly and under tail covers. It has two rufous wing bars and rufous wing edgings. Its natural habitats are subtropical, tropical moist montane forests, and cloud forests. Commonly found between 1,900 and 2,300 meters, 6,200 - 7,500 feet, but can be found in the range of 1,700 to 3,100 meters, 5,600 - 10,200 feet. They are considered uncommon to fairly common in these ranges. They like to stay in brushy hillsides in the forests of Colombia, Ecuador, Peru, and Venezuela. Though they are common, they are rarely seen because they hide in the dense mountain understory. The yellow-bellied chat-tyrant is a quiet, retiring bird that tries to stay hidden at all times. They tend to perch alone, fairly erect, 0.5 to 5 meters, 1.6 to 16.4 feet, above the ground in mossy understory. They tend to flick their tails up and sally short distances in the understory while hunting insects in the foliage, making audible snaps. They also will hop from twigs to the ground. They are sometimes considered fearless but typically inconspicuous, hiding in thick undergrowth. They can occasionally be found in mixed flocks, but do not follow them. In the morning, at dawn, this bird sings with a fast, thin, and delicate trill that ascends slightly like fingers running up a comb. During the day the song is a long, buzzy trill that sags in the middle then ascends at the end. There is also a longer version during the day that slowly rises then drops slightly at the end. It also has a conflict call that slowly rises then immediately followed is a slow descending trill over and over with other sharp bickering notes. The bird also will sing for a short time at dusk. They tend to breed from January to October in Colombia and March to December in Ecuador. They do not migrate, making them a resident bird. They tend to make mossy ball nests on banks containing 4 creamy white eggs. El tirano charlatán de vientre amarillo, Silvicultrix diadema, es una especie de ave paseriforme de la familia Tyrannidae. Mide de 12 a 12,5 centímetros, 4,7 a 4,9 pulgadas, de largo. Es un pájaro fornido con un pico corto y delgado. Es mayormente oliva con frente amarillo ocre y ceja larga amarilla. Tiene alas y cola de color oscuro con 2 barras de cola rojizas. Se encuentra principalmente en Colombia, Ecuador, Perú y Venezuela. Se alimenta en parejas separadas cazando cerca del suelo en el follaje.
El tirano charlatán de vientre amarillo es un ave del orden Passeriformes que contiene más de la mitad de las especies de aves en el mundo. Dentro de este orden, el tirano chato de vientre amarillo es de la familia Tyrannidae, también conocido como los papamoscas tiranos. Estas aves residen en las Américas. Hay 400 especies en esta familia. En su mayoría son colores lisos como el marrón, el gris y el amarillo. Tienden a ser estrictamente insectívoros, pero algunos comen bayas y pequeños invertebrados. La mayoría de las especies comparten la técnica de alimentación de la salida. El tirano charlatán de vientre amarillo es un ave relativamente pequeña, de unos 12,2 centímetros, 4,8 pulgadas, de largo. Es de color oliva oscuro con una corona de color más oscuro. Tiene una frente de color amarillo ocre que continúa como una ceja estrecha. Tiene lores negruzcos y alas y cola de color marrón grisáceo. También tiene el vientre amarillo brillante y las coberteras inferiores de la cola. Tiene 2 barras de alas rojizas y bordes de alas rojizos. Su hábitat natural son los bosques montanos húmedos tropicales y subtropicales y los bosques nubosos. Se encuentra comúnmente entre 1900 y 2300 metros, 6200 a 7500 pies. Pero se puede encontrar en el rango de 1700 a 3100 metros, 5600 a 10200 pies. Se consideran poco comunes a bastante comunes en estos rangos. Les gusta quedarse en las laderas cubiertas de maleza en los bosques de Colombia, Ecuador, Perú y Venezuela. Aunque son comunes, rara vez se ven porque se esconden en el denso sotobosque de la montaña. El tirano charlatán de vientre amarillo es un ave tranquila y retraída que trata de permanecer oculta en todo momento. Tienden a posarse solos, bastante erguidos, de 0,5 a 5 metros, 1,6 a 16,4 pies, sobre el suelo en el sotobosque cubierto de musgo. Tienden a mover la cola hacia arriba y recorrer distancias cortas en el sotobosque mientras cazan insectos en el follaje y emiten chasquidos audibles. También saltarán de ramitas al suelo. A veces se les considera intrépidos, pero por lo general pasan desapercibidos y se esconden en la espesa maleza. Ocasionalmente se pueden encontrar en bandadas mixtas, pero no las siga. Por la mañana, al amanecer, este pájaro canta con un trino rápido, fino y delicado que asciende levemente como dedos que recorren un peine.